Merhaba, ben İrem Sansak, sevgili şefimiz Emrah Fandaklı ile birlikte biz bu hafta Florya'da mutfaktayız. Peki neler yapacağız? Çok farklı bir menümüz var. Merhabalar Emrah. Merhabalar, hoş geldin mutfağıma. Hoş bulduk. Çok güzel bir mutfağı var. Emrah'ın çok farklı bir atmosferi var. Birazcık öyle otantik, birazcık klasik, birazcık da bir Avrupa'yı kısımları Evet. var sanki, değil mi? Bir miktar. Peki menümüzde neler olacak? Hani menümüz nasıl bir menü olacak? Menümüz bir miktar İtalyan menüsü. Fırında bir domates çorbamız olacak. Ada çaylı gnocchimiz olacak. Daha sonrasında da karamelli, ananaslı bir yaz tatlımız olacak. Bir yaz tatlımız olacak. Şöyle serin serin güzel gidecek, meyvelerimizin de Kesinlikle. olacağı, ananasın da olacağı bir tatlımız olacak. Peki hangisiyle başlayacağız öncelikle? İlk önce çorbamızla başlayacağız. Çorbamızı fırına atacağız. Çorbamız fırında pişerken biz seninle gnocchi yapmaya başlayacağız. Gnocchi yapmaya başlayacağız. Kesinlikle. O zaman gelsin domates çorbasının malzeme listesi. O zaman hemen soluna doğru geliyorum. Sanki domateslerle başlayacağız. Kaç Aynen domates öyle. kullanacağız? Böyle hani Çanakkale domatesi mi olması gerekiyor yoksa birazcık daha şöyle armutlu bir domatesler olur. Domates önemli midir domates Domates çorbasında? önemli tabii ki domates çorbasında. Mümkün olduğunca çekirdeksizini kullanmamız gerekiyor. Hatta birazcık şey oluyor ama çekirdeklerin hepsini ayıklarsak daha da güzel Niye olur. böyle ağzımıza tek tek gelmesin diye mi rahatsız mı Kesinlikle. eder? Hem de domatesin çekirdeği alerjen madde içerir. O yüzden. Ha, ondan dolayı. Şu şekilde. İç kısımlarını çıkarıyoruz. Aynen öyle. Bunun olmazsa olmazlarından bir tanesi de sarımsak tabii ki. Sarımsağı burada oldukça bol kullanacağım. Sarımsak her şeyin içine yakışıyor değil mi? Neyin içine Kesinlikle. girse aslında şöyle güzel bir aroma veriyor, güzel bir lezzet veriyor. Sarımsak aslında sofralarımızın baş tacı diyebiliriz. Olmazsa olmazlardan. Yani bütün yemeklerde lezzet katıyor. Şöyle direkt bütün halde atıyorum sarımsağımı. Şöyle üstüne bıçakla vurduğum zaman içerisindeki su kabuğu dışarı atmamı sağlıyor. Şu an ilgimi çekti, güzel. Şöyle birazcık üstüne vuruyorsunuz efendim. O sarımsağın içindeki Su kabuğu dışarı atıyor direkt. kabuğu dışarı atıyor. Bir püf noktasını öğrenmiş olduk programın başında. Ve soğan. Ve soğan. Dip ve baş kısmını kestikten sonra ortadan ikiye bölüyorum. Ki ben sadece yarım soğan kullanacağım. Şöyle en dış katmanını soyuyorum. Ve tuzumuz. Tuz atıyorum. Üstüne güzel bir sızma mı? Bolca, evet. Sızma zeytinyağımız Yani geliyor. bulabildiğiniz en düşük oranlı zeytinyağını kullanın. Bu 0,3 asitli zeytinyağı. Ve fırına mı gidiyoruz? Kesinlikle. O zaman Bunu fırına gidelim hadi. Kaç derece, kaç dakika? 200 dereceye 20 dakikalığına atıyoruz. Bu fırındayken kuru ton ekmeklerimizi yapıyor olacağız. Yapıyor. Şimdi şu soruyu hemen aklıma geldi. Fırına gitmeden sorayım. Peki 20 dakika boyunca bunlar suyunu çekmez mi Emrah? Suyunu çekmez, tam tersi piştikçe sulanacaklar. Sulanacaklar. Kesinlikle. Fırına gidiyoruz o zaman. Domateslerimiz fırına gitti. Bir güzel 200 derecede 20 dakika kalacağını söyledi Emrah. Domates çorbası olunca tabii ki akla ilk gelen ne olur? Şöyle kıtır ekmekler olur sanki. Kruton var kesinlikle. Şimdi tost ekmeklerini böyle küp küp doğradım. Doğradık. Bunu bir miktar lezzetlendiriyorum. Neyle? Gene kaliteli bir zeytinyağıyla. Ha, böyle olduğu gibi atmıyoruz ekmeği fırına. Yok. Böyle güzelce zeytinyağını, burada bonkör davranmasını istiyorum herkesin. Her yanına değsin ekmeğin yani değil mi? O dört köşe Tabii ki. ekmek şöyle illa bir zeytinyağıyla buluşsun. Böyle gene aynı tuzum var, kemah tuzu, ama bu sefer bir miktar rendeliyorum. Aynı şekilde karabiber. Pul biber ya da kırmızı toz biber kullanıyor musun yoksa tercih Yok, etmiyor burada musun? kullanmıyorum. Kullan. Domates çorbasında kullanmıyorum. Bir miktar içerisine parmesan rendeleyeceğim. Bu içindekiler de çok pratik Emrah. Kesinlikle silpat diye geçiyor. Defalarca kullanılabilen yağlı kağıt aslında. Gene aynı şekilde sarımsaklarım var. Sarımsaklarımı ezeceğim. Bu sefer sarımsağı bir değişik metotla ezeceğim. Şöyle bir kere daha vuruyorum Allah. üzerine. Tüm kokusu çıktı. Evet. Bir de üzerine çok azıcık tuz ekliyorum. Bu şekilde sarımsaklarımı çok güzel ezebiliyorum. Bunları şöyle güzelce mis bir gibi. harmanlıyorum. Harmanlandı. O sarımsak yetecek mi Emrah ona? Yeter. Şimdi domates çorbasının içerisinde de var.
Bir de istersen çıkarttıktan sonra da ekleyebilirsin. Ekleyebiliriz. Sarımsak piştikten sonra kokusu azalacak. O yüzden çiğ sarımsak kullanılabilir. Veya ben genelde şöyle yaparım. Zeytinyağının içerisine sarımsağı Onu bekletirim. söyleyecektim. Veya bir 60-70 dereceye çıkartırım. Sarımsaklı zeytinyağını, bu sefer bütün aromasını yağa verir ve o yağı kullanırım. O yağ kullanırsınız. Şimdi tepsiye gidiyor ekmeklerimiz. Kesinlikle öyle. Oo, şöyle yayayım mı? Çok güzel olur. Şimdi fırına gidiyor muyuz? Kesinlikle. Haydi Bu fırına da efendim. 5 dakika kadar kalacak. Bu da yaklaşık 5 dakika, birazcık kızarana kadar. Aynen öyle. O zaman fırına gidiyoruz. Kaç derece, kaç dakika Emrah? 180 derece, Oo. 5 dakika. Domateslerimizi çıkardık, ekmeklerimizi çıkardık fırından. Daha sonra şimdi onu bir kaba mı boşaltacağız? Evet, bir kaba boşaltıp blenderdan geçireceğim. Şöyle. Aman dikkat et, çok Aman. sıcak. Aman aman yavaş yavaş. Domatesin bütün Şimdi. suyunu, zeytinyağını ve bütün baharatları içerisine ekliyoruz. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? O kadar güzel kokuyor ki. Burada muhteşem bir koku var. Şu an ekmek verseniz herkes bu ekmeği bandırır buna ve yer sadece. En önemli malzemelerinden biri de fesleğen. Onu da içerisine atıyorum Oh, ve mis gibi. blenderdan geçiriyorum. Şimdi tenceremizle geldim hemen. Tenceremize mi aktaracağız? Evet, son aşamada artık tencereye aktarıyoruz. Bu da sıcak kalabilmesi için veya tekrardan ısıtabilmemiz için, ama bunun servise hazır olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Kaynatacak mıyız? Şöyle bir taşım kaynatma denir ya. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Kesinlikle. Bence tuzu ve karabiberi eksik sadece. Tuz eksik, evet. Bir de en son aşamada tekrardan zeytinyağı gezdireceğim. Zeytinyağı son Çiğ aşamada. zeytinyağı kesinlikle. Şimdi bir kez daha mı geçireceğiz? Yok, Kaşık. sadece şöyle bir karıştıracağım. Tuzum erisin diye. Daha sonrasından çorbamı tencereme alıyorum. Efendim domates çorbamız hazır. O kadar muhteşem bir domates çorbası oldu ki bence saatlerce böyle tencerede uğraşıp bir domates çorbası hazırlamaktansa fırına koyup domatesleri fırına koyuyorsunuz. Bazı detaylarımız vardı. Daha sonra fırından çıkardıktan sonra bir blenderdan geçiriyorsunuz. Hop, domates çorbası hazır tencerede. Şimdi sırada ne var? Şimdi sırada pancarlı, adaçaylı gnocchimiz var. Ana Pancarlı, yemeğimiz. adaçaylı, gnocchi. Evet. O zaman aynen gelsin öyle. malzeme listesi. Ekranı yeni açanlar için söyleyelim efendim, güzel bir domates çorbası yaptık. Domates çorbamızı şöyle koyduk tenceremize, mis gibi. Burada güzel kıtır ekmeklerimiz de var. Daha sonrasında Emrah dedi ki İrem üstüne güzel bir de ne geliyor? Ne geliyor? Parmesan geliyor. Parmesan geliyor. Kesinlikle zeytinyağımız gelecek. Tekrardan fesleğen ekleyeceğiz ve servisini yapacağız. Peki şimdi ne yapacağız? Ana yemeğimiz ne olacak? Çorbayı yedik ama doymadık yani. Biz Tabii millet ki. olarak tek bir çorbayla kalmayız. Oturduk sofraya. Ana yemekte ne var? Kesinlikle içerisinde et olması gerekiyor. Et Bizim olması Türk gerekiyor. milleti için. Doyacağız. Aynen öyle. Biz gnocchi yapacağız. Bu bir İtalyan makarnası. Patates yoğunluklu bir makarna. Bunun Hani içerisinde... gnocchi ne demek? Makarna mı demek? Aslında evet. Makarna demek patatesten oluyor. %80'i patates bunun. Ben içerisine bir miktar renk katabilsin diye pancar ekleyeceğim. Ve adaçayıyla, limonla, etle inanılmaz bir aromayla sana sunuyor olacağım. Muhteşem. Bunları haşladık galiba Emrah'cığım, değil mi? Aynen öyle. Bunları haşladım. Şimdi patatesi haşladıktan sonra ilk önce ortadan çiziyorum. Yaklaşık 45 dakika boyunca haşladım. Pancarda asıl dikkat edilmesi gereken noktaysa ufak bir peçete yardımıyla soyacağım pancarımı. Gnocchi 3 aşamalı pişen bir ürün. Sebzelerimizi haşlıyoruz. Bunların muhakkak kabuğuyla pişmesi gerekiyor ki içerisindeki rengi dışarı vermesin, bir de içine ekstradan su almasın. Şimdi patateslerimiz burada, pancarlarımız burada. Evet. Geriye ne kaldı? Ne kaldı geriye? Bunları püre haline getirmek. Şöyle pancarlarımın dış kısımlarını kesiyorum.
Şimdi güzelce ezdik patatesimizi pancarımızla birlikte. Peki senin mesleğin yani bu mutfakla iç içe miydin? Hep böyle yemek yapmayı seviyor muydun yoksa sonradan mı mutfağa doğru şöyle bir kıyıdan köşeden yanaşma oldu? Açıkçası sonradan oldu. Üniversitede ben işletme okudum. Hatta birkaç tane üniversite gezdikten sonra baktım işletme, aile şirketimiz de var zaten, işletme okuyuşumun nedeni oydu. Şirket veya başka bir şey beni çok fazla mutlu etmedi. Şimdi bir güzel o patatesli pancarlı karışımımızı ezdik bir çatal Aynen. yardımıyla veya bir eziciniz varsa şöyle daha rahat olur ve daha kolay ezersiniz. Şimdi ne yapıyoruz Emrah? Şimdi ne yapıyoruz? Bundan güzel bir makarna yapacağız. Bu bizim alt harcımız. Ay, çok güzel bir salata oldu. İyice acıkmaya da başladım diyorum ki Emrah böyle aralarda. Hani güzel böyle bir ekşilik olsa içine koysan tam bir salata hemen yerim yani. Hiç beklemeden. Şimdi şöyle, Yalnız bunu yaydıkları yere dikkat etsinler değil mi? kesinlikle. Yani temiz bir yer olmalı. Aynı zamanda yapışkan bir şey olacağı için de kolay kaldırılabilir bir yer olmalı. Yumurtamın sarısını bu şekilde açıyorum. Sonra içerisine burada unum var, irmik unum var ve irmiğim var. Bu tarz bir şey yaparken muhakkak irmik de kullanmak gerekiyor. Şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar irmik. Şimdi bunun ben tam olarak ölçülerini verdim. Gram gram. Aldığı kadar un derler ya, o şekilde eklemem lazım. Ve normal beyaz un. Onu da aşağı yukarı diğerleriyle aynı ölçüde koyuyorum. İçerisine şöyle güzelce tuzumu atıyorum. Karabiberimi atıyorum. Ve ilk etapta bu ürünün elime yapışmaması için çatalla yoğurmaya başlıyorum. Belli bir süreye kadar efendim el sürmüyoruz. Öyle dedi Emrah. Hani çatalla karıştırabilirsiniz. Biz spatula ile karıştırdık. Spatulanız varsa çok da güzel olur. Spatula ile karıştırırsınız. Şöyle ele hala hafif yapışıyor. Artık bir miktar daha unlarımdan ekleyip sana vereceğim. Sadece şekillendirmeni isteyeceğim. Eyvah geliyor hamur. Nasıl şekiller vereceğiz? Top top mu şöyle? İlk Hani önce top top şekiller sulu köfte vereceğiz. olur ya, sulu köfte yaparız böyle ufak ufak. Aynen öyle. Şimdi hamurum aşağı yukarı oldu. Yani ne derler? Şöyle şeklini alıp şekilde kalabiliyor. Elleri dikkatimi çekiyor Evet, şu an. pembe pembe, çok Emrah güzel. anlatıyor, ben de ellerine dikkatimi vermiş durumdayım. Şimdi hepsini una buladık. Şimdi Şöyle. hepsini una buladık. Bir tencereye su koyacağız. Tencereye su koyduktan sonra da şekillendirmeye başlayacağız gnocchilerimizi. Tamam. Bazılarını bu şekilde yuvarlak bırakacağız, bazılarını da orijinal şekline O zaman getireceğiz. haydi sularımızı koyalım. Şimdi birinci aşama çatalın arka kısmından başlayarak bu şekilde gnocchi ezmek. İkincisi bir miktar silindir yapıyorum. Bir miktar silindir yaptıktan sonra gene aynı şekli veriyorum. Tam gnocchi'nin şekline geliyor. İlk önce kaynayan suyumun içerisine bol miktarda tuz atıyorum. Şimdi burada herkes çok daha rahat görmüştür. Tıpkı Tuzunu makarna yaptığını. haşlarken yaptığımız gibi değil mi? Aynen öyle. Su 100 dereceye kadar kaynar. Tuz eklediğim zaman bu kaynama derecesi yükselir. Gnocchilerimi şöyle yavaşça suyun içine bırakıyorum. Evet, şimdi gnocchilerimizi bir güzel hazırladık. Şöyle üstüne zeytinyağını da böyle elinizi korkak alıştırmayın, bolca Aynen koyduk. öyle. Şöyle bir kımıl kımıl oynuyorlar onlar. Vallahi bayağı bir oynuyorlar. Şimdi ocağımız da açık şu an.
Ocağımızı açtık. Etimizi pişireceğiz. Gnocchileri bu şekilde buzdolabında saklayabiliriz. Hiçbir şey olmaz. 3-4 güne kadar hiçbir şey olmaz. Difrize de atılabilir. Peki Burada etin neresini kullanıyoruz, ne eti kullanıyoruz? Hemen Hemen et anlatayım. mevzusuna bir girelim. Kuzu mu dana mı? dana bonfile kullanıyorum. Dana bonfileyi şu şekilde böyle yaprak yaprak açıyorum. Bonfilemizi güzelce en basit marinasyon tuz ve karabiber ekleyeceğim içerisine. Bir miktarda un ekleyeceğim. Bu unu eklememin nedeni ise yapacağımız gnocchili yemeğin birazcık daha kıvamlı olması. Çünkü içerisine limon sıkacağım. Şu an çok güzel bir şekilde etimizi tuz, karabiber ve unladık. Şimdi Tavamız yanıyordu. zeytinyağı mı? Az miktarda zeytinyağı ekleyelim. Yeterli mi? Yeterli. Tavamın altı mümkün olduğunca açık olacak. Tavadan duman çıkmayana kadar tavamı açıyorum. Etleri kendimden ileri doğru bırakıyorum. Ki yağ sıçrayıp yüzüme gelmesin diye. Gördüğün gibi yaklaşık 30 saniye 1 dakika arası pişirdim. Bu yaptığım aslında ön pişirme. Şu an bu etler orta pişmiş dereceye geldiler. Ben bunları kenara alacağım. İkinci etlerimi pişirip gnocchileri de kızartmaya başlayıp en son hepsini limonla ve parmesanla bağlayacağım. Şimdi etlerimi şu şekilde kenara alıyorum. Şimdi gnocchileri vereyim mi? Lütfen gnocchilerimi tavaya ekliyorum. Normalde gnocchi yapılırken sadece haşlanıp zeytinyağıyla servis ediliyor. Ama biz bugün sizlerle tereyağında pişireceğiz. Böylelikle çok çok daha lezzetli oluyor. Etim ve gnocchim bütünleştikten sonra yapmam gereken birkaç şey var. Birincisi limon kabuğu rendeliyorum içerisine. İçerisine taze ada çayımı ekledim ve yaklaşık 1 limon sıkıyorum. Şöyle bir karıştırıp direkt servis tabağıma alıyorum. Şimdi bir güzel o böyle kızarttığımız gnocchilerin etlerimizin içine ada çaylarını şöyle parçaladık. Aynen öyle. Bir limon mu sıktık? 1 limon sıktım. O zaman efendim sıra tatlıda gelsin, tatlının malzeme listesi. Şimdi bu güzel menüye yakışır güzel bir tatlımız var. Karamelli, şöyle gördüğünüz üzere ananaslı bir tatlımız var. Fıstık görüyorum, tereyağı, krema Şeker, Şeker. ve bisküvit kırığı. ve bisküvi. İstediğimiz bisküviyi Aynen. kırabilir miyiz Emrah? Hangisi olursa hiç fark etmeyecek. İstediğimizi kırabiliriz. İster kakaolu kırın, ister normal sütlü kırın, ister çifte kavrulmuş kırın. Hiç fark etmez ve şimdi ocağımızın altı şöyle bir açık, birazcık tavamız ısındı. Hemen Aynen şekerleri öyle. alıyorum. Şekerin yarısını dökelim lütfen. Burada ananas seçerken şuna dikkat edilebilir. Orta kısmı çektiğinde sana doğru geliyorsa bu ananas yemeğe hazır, olgunluğa erişmiştir. Bu arada şimdi diyebilirsiniz ki o karamelize olacak ama hani karıştırmayacak mısın İrem diyebilirsiniz. Emrah dedi ki hiç İrem elleme onu. Aynen öyle. Şöyle ananasımı kesiyorum. Baş ve dip kısmını keseceğim ananasımı. Şimdi ananasın ortasında sert olan bir kısım var. Şöyle. Ben böyle bir şey kullanıyorum. Bir tek yapmamız gereken şey şöyle sağdan sola, soldan sağa tavaya almak. Burada erimeye başladı. Eridikten sonra hemen Ocaktan alıyor meyvelerimi muyum? kenara alıp meyvelerimi atmaya başlıyorum. Şekerim erimeye başladı. Hatta karamel oldu. Karamel olmaya başladıktan sonra koyduğumuz meyveye göre pişme süresi değişecektir.
Kremayı çırparken altına böyle bir buzlu kase koyarsam daha güzel köpürür. Evet, şimdi belki hani izleyenler İrem o ne diyebilirler. Şöyle göstereyim efendim. Burada bildiğimiz şöyle bir kasemiz var ve altında buzlar var. Hemen onun üstüne oturttuk kremamızı. Çok azıcık bir toz şeker ekliyorum. Ve çırpıyoruz. Ananaslarım pişti. Ananaslarımın içerisine tereyağımı atıyorum. Soğuk kremamı içerisine ekliyorum. Ve şu an kapattım. Kapat. Tam gel beni ye diyor yani şu an. Ananaslarımız karamellerle birlikte ve kuplarımız geldi. Evet. Ve burada bisküvim var. En alt katmanına bisküvitlerimi ekliyorum. Toz haline getirdim. İlk önce bir miktar çırpılmış kremamı ekleyeceğim. Bakar mısınız şu güzelliğe ya, muhteşem oldu şu an. 2 dakikada yapılabilecek ve gönül nefret edecek bir tatlı. Bir tatlı, muhteşem bir tatlı. Artık efendim sofraya geçiyoruz. Sofrada görüşmek üzere. Evet, artık soframıza geçtik efendim. O kadar güzel bir menüyle karşınızdayız ki heyecan içindeyim. Bu heyecanımın bir diğer nedeni de tabii ki çok aç olmamız. Artık bir an önce saldırmak istiyoruz yemeklere. Emrah Fandaklı ile birlikteydik biz bugün. Onun o seçtiği özel menüsünden lezzetler sunmaya çalıştık size. Çorbayla mı başlıyoruz Emrah? Çorbayla başlayalım tabii ki. Fırınlanmış domates çorbası. Tam Birazcık farklı bir çorbaydı ama. Aynen öyle. Bir İtalyan geleneğine dayanarak yaptık bunu. Direkt fırında yaptık ve fırında bitirdik çorbamızı. Sadece blenderdan geçirip ısıtmak için bir tencereye aldık. Üstüne parmesan koyduk. O parmesanlar üzerinde şöyle bir eridi. Bir de sanki ortada bir taze fesleğen mi var? Taze fesleğen. Bu sefer yeşil fesleğen. Biz kırmızı fesleğenle yapmıştık çorbamızı. En üst süslerken de yeşil fesleğenle süsledik. Bence çok güzel bir lezzet, denemenizde fayda var. Farklı bir lezzet, farklı bir kültür. Emrah Fandaklı'dan ve tabii ki tatlı. Tatlı. Çok hafif ve yaz tatlısı dedik. Hemen alıyorum ve seni dinliyorum Emrah. Aynen öyle. Yapması 5 dakikayı bile almayan muazzam lezzetli, misafirlerinize çay koymaya gittiğinizde bile 2 dakikada yapıp gelebileceğiniz muazzam bir yaz tatlısı. Böyle şeyi seviyorsanız, yumuşak yumuşak bir tatlı seviyorsanız, çok da ağır olmayan kremasıyla, o meyvesiyle buluşmayı seviyorsanız bence kesinlikle tatmanız gereken bir tatlı. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım dedik efendim. Öyle bitiriyoruz. Ellerine sağlık, ağzına Afiyet sağlık olsun. Emrah. Çok güzel, ekip olarak çok güzel bir gün geçirdik. Çok güzel menüler, reçeteler öğrendik senden. Bir daha görüşmek üzere dileyelim seninle. Her zaman beklerim. Görüşmek üzere. Evet efendim, biz bugün Emrah Fandaklı ile birlikteydik. İtalyan mutfağından güzel lezzetler sunmaya çalıştık sizlere. Gnocchi, güzel bir gnocchi yaptık sizlere. Ve son olarak şöyle kremalı, güzel ananaslı, karamelize, şekerli bir tatlımız var. Şimdiden afiyet olsun. Biz önümüzdeki hafta yine mutfaktayız. Yine cumartesi günü saat 12.30'da görüşmek üzere. Hoşça kalın, lezzetle kalın.